Magda Żakowska, dzień dobry. Wyże z nad wschodniej i centralnej części kontynentu zapewniły dziś powrót słonecznej pogody. Jednocześnie popłynie teraz chłodniejsze powietrze. Zarówno wieczorem, jak i na początku nocy strefa dużego zachmurzenia z miejscowymi opadami śniegu utrzyma się na północy i na wschodzie. Na pozostałym obszarze rozpogodzenia i zachmurzenie małe lub umiarkowane. W drugiej części nocy śnieg pruszyć może na Suwalszczyźnie oraz w Bieszczadach. Nad ranem na termometrach od zera w Gdańsku przez minus 3 w Warszawie, minus 5 w Białymstoku do minus 8 w Krakowie. Miejscami na Podkarpaciu temperatura spadać może tej nocy do minus 14 stopni. Wieje z zachodu, wiatr będzie słabo i umiarkowanie. Jutro większa ilość chmur zbierać może się na północy oraz w regionach południowych. Opady śniegu jutro jedynie na Suwalszczyźnie, no i będą one symboliczne. Na termometrach w ciągu dnia od minus 1 stopnia w Krakowie, w Rzeszowie do plus 2 w Gdańsku. Wiatr będzie również z zachodu słabo i umiarkowanie. Na Kujawach i Pomorzu wieczorem zachmurzenie umiarkowane. W nocy większe zachmurzenie tylko na krańcach północnych. W drugiej części nocy liczne rozpogodzenia, w czasie których temperatura spadać może do minus 3 stopni. Powieje z południowego zachodu słabo i umiarkowanie. Jutro od rana dużo słońca na niebie, zachmurzenie małe i umiarkowane. Po południu wzrost zachmurzenia w części północnej i północno-wschodniej. Nadal wiatr będzie z południowego zachodu słabo i umiarkowanie. Na barometrach zaobserwujemy teraz wzrost ciśnienia. Jutro będzie 1011 hektopaskali. Również w niedzielne przedpołudnie sporo pogodnych chwil. Po południu większe zachmurzenie na północy. Od minus 4 stopni nad ranem do 0 lub plus 1 w niedzielne popołudnie. W poniedziałek zachmurzenie umiarkowane i duże. Wieczorem na północy mogą wystąpić opady śniegu. Przez całą dobę utrzyma się mroźna pogoda. Także we wtorek płynąć będzie rześkie powietrze. Poranek chłodny, na termometrach 3-4 stopnie poniżej zera. Także w ciągu dnia przyda się cieplejsza odzież. Do zobaczenia.